KPU Kota Pangkal Pinang melibatkan ratusan ibu rumah tangga untuk menyortir dan melipat surat suara pemilu 2024. Total surat suara yang akan dilipat sebanyak 824.915, sesuai jumlah daftar pemilih tetap atau DPT ditambah 2%. 147 warga yang dilibatkan KPU Kota Pangkal Pinang berdomisili tak jauh dari gudang logistik KPU Pangkal Pinang dan sekitarnya. Pelipatan ditargetkan selesai dalam waktu 10 hari dan sudah dimulai sejak tanggal 2 Januari. Proses pelipatan dilakukan di gudang logistik KPU Kota Pangkal Pinang di Kelurahan Bukit Besar, Kecamatan Girimaya, Pangkal Pinang. Pekerja lipat dan sortir diberi honor Rp350 per lembar untuk surat suara pemilihan presiden dan wakil presiden. Sementara untuk legislatif, petugas mendapatkan honor Rp500 per lembar. Pekerjaan melipat surat suara diakui warga untuk menambah pemasukan. Bahkan mereka yang sudah sering menjadi pelipat surat suara di pemilu-pemilu sebelumnya bisa melipat 500 hingga 600 surat suara setiap harinya. Alhamdulillah ada yang 600, 700 per hari. Lembarnya. Tergantung deras tak deras mikir. Insya Allah bisa membantu penghasilan. Biasanya berapa lama? Berapa hari? Biasa sih seminggu lebih. Karena kan kita kan banyak juga orangnya. Alhamdulillah sih bisa berbagi. Ya, untuk pelipatan surat suara KPU Kota Pangkal Pinang melibatkan 147 warga Kota Pangkal Pinang. Yang jelas warga itu berasal dari daerah sekitar sini. Ada warga Girimaya, ada Semabungama, ada Sembung Baru juga. Untuk honor sendiri untuk pelipatan dan sortir untuk presiden itu diberi honor Rp350. Kalau untuk sortirnya itu dua, sortir dan lipat ada, jadi dibagi dua, jadi 175. Kalau untuk dua-duanya 350. Sementara untuk surat suara legislatif itu sendiri diberi honor 500. Jadi untuk sortir dan lipatnya 500. Jadi kalau misalnya hanya lipat aja Rp250. Warga yang bertugas diharapkan bisa meneliti kertas suara sebelum dilipat. Hal ini untuk mengantisipasi jika ada surat suara yang salah cetak atau rusak agar bisa dilakukan pergantian sebelum didistribusikan untuk pemilih. Ini Marianti melaporkan dari Pangkal Pinang.